Eva. De nuevo todo se fue a la verga, ¿verdad? Escritor. Si todo se fue a la verga. Eva. Bueno, después de destruirlo lo reparas tú, ¿no? Escritor. Sí. Pero mejor ya me voy ahora antes que despierten. Una hora después. Todos. ¿Qué pasó? Eva. Ako con Excalibur de nuevo. Ako. Lo siento. Eva. Ahora que Ako destruyó 2 veces el lugar, traeré 4 personas y 2 de ellos odiarás a Ako. Ako. ¿A quién te refieres? No serán ellos, ¿verdad? Eva. Sí será ellos. Después que Eva dijera eso aparecieron 4 personas de repente y eran: la primera persona era la directora Miranda, la segunda era profesora Finnegan y los 2 últimos eran Mordred y Merlin. Profesora Finnegan. ¿Eh? ¿En dónde estamos? Director Miranda. Cálmate, profesora Finnegan, no somos los únicos aquí. Lo dice mirado a la profesora Úrsula y a las chicas. Profesora Finnegan. Chica y profesora Úrsula. ¿Saben en dónde estamos? Después que dijera eso la profesora Finnegan de repente se oyó una cachetada fuerte. Todos. ¿Eh? ¿Barra qué? Lo dice todo mirando a Ako que tenía su mano en su cara. Ako. ¿Por qué me pasa esto a mí? Mordred. ¿Eh? Oye tú niña, ¿por qué usas la armadura de mi padre? Después que dijera eso Mordred todo que sabía el secreto de Ako se alejaron de Ako. Profesora Úrsula. Profesora Finnegan y directora Miranda vengan aquí. Profesora Finnegan. ¿Por qué? Todos menos Ako y Mordred y Merlin. Pues. Una explicación más tarde y al mismo tiempo pasa esto. Ako. Un disfraz. Mordred. Niña, no te creo, esa armadura es demasiado real para ser un disfraz. Ako. Pues si es un disfraz, ¿no ves? Mordred. No es un disfraz niña, ahora me dirás de dónde lo sacaste. Ako. ¿Y si yo no quiero? Mordred. No uses mi paciencia. ¿Y por qué te ríes, mago pervertido? Merlin. Jaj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 a, es que no me creo lo que veo. Mordred. ¿Eh? ¿Qué? Mente de Ako. Merlin, si le dices quién soy te mato. Después de pensar a eso Ako se oyó un grito. Profesora Finnegan. Profesora Úrsula, no diga bromas que Ako es Arturo Pendragon y él era mujer. Mente de Ako. Nos vamos a la verga. Mordred. ¿Eh? Oye, ¿qué dicen de mi padre? Profesora Finnegan. ¿Eh? ¿Qué le importa, jovencita? Mordred. Como me dijo. Profesora Finnegan. Jovencita. ¿Y qué hay de eso? Mente de Ako. No nos vamos a la verga, en vez nos vamos a la superverga. Mordred. Tú verás. De repente Mordred le iba a cortar la cabeza de profesora Finnegan con Clarent, pero no pudo porque fue bloqueado por Ako con Excalibur. Mordred. Es espada. Es. Ako. Mordred, ahora era demasiado fácil de enojar, ¿no? Profesora Finnegan. ¿Pero qué rayos? Mordred. Bien niña, dime quién eres en realidad. Ako. Suspiro, yo soy la reencarnación de Arturo Pendragon, o su verdadero nombre Arturia Pendragon. Mordred. Entonces tú eres mi padre. No te creo. Ako. ¿Qué tal te lo muestro con estas palabras? Tú no tienes madera de rey. Después que Ako dijera eso todo se fue a la mierda. Una media hora después. Se ve una Mordred en el suelo con toda su armadura rota y con heridas de muerte adelante de ella de pie Ako con algunos rapone nada serio. Mordred. Aún con otro cuerpo eres fuerte, ¿verdad, padre? Ako. Sí. Eva. Ya se terminaron, ¿verdad? Ako. Si nosotros ya terminamos. Mordred. No hemos terminado. Ako. Si terminamos, Mordred, solo mírate, ya no puede ni siquiera mantenerte de pie. Lo dice por mientras que levantaba a Mordred a estilo princesa. Mordred. ¿Eh? ¿Qué haces, padre? Ako. ¿Y qué hacían las demás por mientras que peleamos? Eva. Están viendo tu pasado por un rap. Ako. Ya veo. Mordred. No me ignores, padre. Después de eso Mordred sigue quejándose con su padre hasta que llega. Profesora Úrsula. Entonces así fue la vida de Ako. Lote. Sí. Ana. Pobre Ako, ella sufrió mucho. Bárbara. Sí, sufrió mucho ella. Profesora Finnegan. No me lo creo que Ako ella era Arturo Pendragon o Arturia Pendragon. Directora Miranda. Si esto rompen mucho conocimiento de la historia de Arturo Pendragon. En otro lugar. Merlin. Así convertía a nuestro rey en un semivarón. Suki. Ya veo, tiene otra historia de Ako. Merlin. Si sabían que nuestro rey vivía en una granja antes de convertirse en rey. Todos. ¿No? Barra sí. Constance barra Pisara. ¿Por qué pregunta eso? Señor Merlin. Merlin. Verás, pequeña, en la granja hay animales como gallinas y cerdos. Amanda. ¿Por qué dices eso, señor Merlin? Merlin. Verás, todos los que vivían en la granja tenía tareas y hay una tarea que nuestro rey odia.
Todos. ¿Eh? ¿Es en serio? Merlín. Sí, en serio, y les digo cuál es. Todos. Sí, por favor, dígalo, señor Merlín. Merlín. Es recoge el excremento de los cerdos. Todos. ¿Qué? Esa es la tarea que odia Ako. Merlín. Si derecho, nuestro rey y los cerdos, los dos se odian porque ella iba a recoger el excremento, siempre había mucho más de lo normal. Todos a oír eso no se lo podía creer, de repente se sintió un instinto asesino. Todos barra Merlín. Barra esta sensación de muerte es muy familiar. Todos miraron hacia donde venía el instinto asesino y venía de Ako, que tenía a Mordred en estilo princesa. Mordred. Padre Ako. En silencio. Mordred. Todos corran ya. Después que Mordred dijera eso, todos salieron corriendo. Ako. Merlín y chicas, vengan aquí ahora. Todos. No. Ako. Entonces sufra. Todos. Ako. Excalibur.